Maria wia eene sea feine Mame. Oba Maria jeef äa Poat, soo waut Jesus kunn daut kjrieen, waut hee opp dise Ieed wudd doonen. Oba wan Jesus hia aum Kjriez henjen deed, waut deed Jesus doa? Wäa kaun hia schwind waut sajen? Waut deed Jesus doa, because hee sach doa een Mamehoat? Un ekj weet nich, waut ekj doa to läsen deed. Jesus un de Voda, dee woaren nervous daut Mamehoat loten irjentwua lijen bliewen. Jesus hunk aum Kjriez, dee kunn aun irjentwaut denkjen. Dee haud aule Sind, waut opp dän nopp jekjlietat wia. Aules wia doa. Jesus bekjeem Sind, Jesus wia aum Kjriez, dan kjikjt hee rauf. Dan sach hee siene Mame doa, toopjebroaken, un veloa äa eejnen Sän doa. De Sän, waut emma wia perfekt jewast, dän veloa see doa. Dan kjikjt Jesus han un sajcht: "Ekj mott die soo met doonen." Sajcht hee: "Johanes, du best de baste, waut ekj weet, daut wie du kjanst leew. Von nu aun es daut diene Mame. Un du bäta pauss opp met dee." Waut ekj daut seenen doo, daut es Gott sien Hoat fa eene Mame. Wan eene Mame äa Poat woat jäwen, Gott woat sien Poat doonen. Dee Mame, dee haft lota noch jeseenen, woo äare Säns deeden Gott deenen. Dise Mame, jrod Susanna Wesley, dee haft jeseenen, daut Gott haft groote, groote Dinja jedonen. Gott woat sien Poat doonen, wan jie Mames jun Poat woaren doonen. Ons fält et aun jie Mames. Ekj weet, jie wudden veleicht haben jie jlikj von dee, un ekj haud junt bloos von Bloomen vetalt ooda irjentwaut. Oba weet jie waut, ekj weet, daut dit es wichtich.